Jo, oślipna. To od tego luftu. To od tego luftu, a tego stresu całkiego. To normalnie... No i długo beda blank ślipy i blank glacowaty. Hobby agent 40A7. Kuźwa, jeszcze mnie gimnastykują. W graczki się bawimy. Ja już widzę. Mnie chciał fajnie zrobić ty, a to legej, umieraj. Miny. Pozór. Nie dum się za ojtka. No. No dobra. Jo to jo przesadził. No. Teraz kifaniście. W to! Co? Kaj! Nie dum się! A chciałeś się sam zabić. Tak by mniejsza gańba by była. Zaraz cię hycak idzie. Chytej! No, bało się cię... Kuźwa jego normalnie. Gordon! Harakiri seppuku. A nie, inaksi. To czyst, łon świst, a jo dup. No. No! Czas najwyższy. O, czuję, że... Jo to czuł, pana, jo to czuł wszystko. No to robimy za fachmana. Jest roz... Dobre. Kajterowski. Fyrtok. O, wparzomy. Elo. Padosz. Sorry. Sorry. Przepraszam. To jest, no, przepraszam. Ty wiesz, że ja nie chciał, nie? Dobre, to bojasz się, hehehe. No dobra. Jeru, Nutella tych kastli, a coś się sam przydało jednak. Dobre. Wiemy to szprytnie. Po naszemu. No, blank faniście. O, śleciołych. Gizdy. 1, 2. Zupa gael, zupa tol. No, widziałeś. Ty, a ten lek aż ty kurzy. A nie widziałeś tego, nie widziałeś tabliczki nie kurzyć. Pa. No! Czekaj. Ha! O, nie mo tak. Dobre. Szola. Tyruski. Tak. No to... Na czy. Raz, dwa, trzy. Sorry. Raz, dwa, trzy. Nie! Jeszcze raz. Tak muszę mieć dobry szwung. Raz, dwa, trzy. O, juster! Beda poprawił. Uj, zezwól się. Raus. No. No to raz, dwa, trzy.
Nie rozumie. Wszystko, że zrobił tak, jak miało być. No, bo nie licząc tego. Nie. Teraz zrobię. Cio. Jest, co ją mam w tych kabziach? 1, 2 i 3. Aha. No. Chyba Fachman, chyba beton. Fu. Co to jest? O Jezus. Ja już bych nie mógł poszczylać, nie wiem, ze szlojdra. Ale mi dałem jakieś takie łożliwości. To aż się brzydza wziąć do ręki. No to jest takie obślizgłe, maźglate, takie całkie obślimtane. O, sakstusie. Co jest? A! Bez to pitosz. Co ty, synek? Granat! Pozór! Co on zrobił? Co on zrobił? Czemuś ty się chciał wysadzić? Synecku, powiedz. Ty możała? Alo? Wow. Takie fajne, epne kastle. Blank puste. To aż głupio. A, frischny Luft. Co? Nie! Chyba... Czuję, że chyba się kojfli. No fajnie. Weg und raus. Uwaga! No. O, ciupaga. Teraz będzie movement, oby na igłach. Teraz to... Sztrejfuj. Doleciał. A te co ty? Co ty? O! Co wy, wojoki? Halt! Nie! Łostow go! No. Tyś mi chciał kamrata zastrzelić te. Tyś go widział? No hopy, robimy manszafty. Łozwierej. Bo ja nie mogę, widzisz, nie umia. Nie naumiał, że się. Łozwierej, gipko. Gipko ci godą. Nie żebych cię straszył, ale łozwierej gipko. No. O ja. O ja. Tyś wiedział, co ty odwierasz, ty giździku, ty. O, pójdź dej dzióbka. Nie! Widz, coś ty skupił. Hopy. Nie są na Eurowizji. By kobieta z brodą lotała jeszcze i się hop z hopem. A, fu, wiesz co? Proszę cię. Wylezymy bez okno. Dobre.
Raz, dwa, trzy, cztery. Tararara. Nie! Nie. Z Marasią, no. Z Mamlasią, rozmarasią. Nie! Łostow. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery. Tery. Yes! Ku! A! Mam! A, cieniu. Cienisty. O, ho, ho, ho. Co zaś? Też mnie chciał z przyczajki wziąć, a ja się nie dam. Bo ja nie jest taki głupi. Dobra, te roski żeś się dał, ale to tak na umyślnie. Ho, ho, ho! Moż ty mądre. Chyba nie. Borocku. Czorno afo. No racism. Bez rasizmu. Jo widział dźwierz jakaś, sam tuky. A, to ja po tymu, no dobra. No to już widzę całki biznes. Ależ ty z niechytą po jakiemu ja sam w los. Echo. No dobre, no fajnie jest, super, no ale... No przaja, normalnie przaja ty że mógłbyś sam wyjść. Ale już tak nie widzę sensu jakoś. Sztyc, może jo jest ślepy, może jo jest blank ślepy. Monej tak być. Ej, a jak bych tam w los? Tam coś jest. Tak ten... O, tak właśnie, tak. I tak te roski. Ja. Czuję, że... Co jest? Ja to czuł. Nie mu. Desant się nie udał, no sorry. Co ja wam zrobię? Jeszcze są takie lebry. Nie! Jezu. Ładuj, Gordon, gipko, Gordon, proszę cię, bez łostudy, proszę cię. Jezus Mario. O nie. Ej, a... Co za armata? Nie, o nie. Wiecie, własną bronią. A, się piercie, a ja poczekam. Zaś we punkcie wyjścia. Zabił ich. Ej, a ja tak bych tak... Piąta armata. Moga. O, ho, ho. Się fajnie gicho. Ej, a jak ja bych go tak trafił? Wdycki zawarte wszystko.
Ej, ota... O ja. No. Tranie o to. Ej, a jak Jocie zeszczela? No chyba nie mogę, ale to możesz cufa, weź. O! Dobra, Jocie kichą, weź jo ida. I must go mo... O! Omaha! Jesku! Haha! Tela już styknie. O cieniu. Fuu. Co? To miało być. Czy powiem, że to wygląda chyba wielki cycek i to mnie trochę tak brzydzi, nawet fest. Ale ciepło fajniście. O. Co? O! Co w to lubi, nie? Sorry. Nie to, że ja miał coś, wiesz. Nic osobistego. Jo, dobre. Jest, ja mam tela tego werkzeugu. Co? Ej! Nie, dupca takie życie. Nie tym razem. Nie lubię tak. Jezus Mario. Jo. To jest mądre. Fuj, Gordon, wiesz co, ty jest obrzydliwy. Żadny. Czemu ja nie mogę? O! Zajebiście, kolego. Dzięki. O. O ja, całki ten szajs. O. Co ja tu zrobił? Aha! Okej. Ja to czuł.
to molaga. O nie! O nie! Ty jest zafrechowny, ty pójdziesz raus. Teraz się czuję bezpieczny. Hehehe. Kerry! Co jest? A jeszcze mnie bajsło. Nie! Telawum styknie. O. Niech się bawią, jo, ich nie będę szterował. Trochę ino. A, bo dobra, bawcie się. Normalnie, ten miał ała. On miał taką gibkość, że on by Kasparowa normalnie pobił. W refleksie. Kasparow to by od niego miał wciry, szmary, lejty. Co dajesz w to, co powiedział? Ja, to mam rad. Bez tusz. O, blachowe kastle. Widzę Next Generation Content. O, przajałonej maszynie. Ha, chory! Zaś się bawią. Się bawcie, synki, ja się siedna sam w kąciku, ja was nie będę szterował.